شبكة الأمجاد الإسلامية. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. صلوا على رسولنا محمد، صلوا على طبيب قلوبنا محمد، صلوا على شفيع ذنوبنا محمد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فويد أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. سبحانك لا فهم لنا إلا ما فهمتنا إنك أنت جواد كريم. إن الحمد لله ونحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله رب وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثات بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. صدق رسول الله فيما قال وكما قال الله في كتاب الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. صدق الله العلي العظيم. Evet kardeşlerim, Allah-u Teala nasip ederse bugünkü konumuz yeryüzünde ilk ırkçılık hareketi ve davası güden şeytan üzerine, aynı keza İslam coğrafyası içerisindeki bildiğimiz üzere, gördüğümüz üzerine yaşadıklarımızdan dolayı bugün İslam coğrafyasının geneli NATO'nun, Birleşmiş Milletler'in, Amerika'nın ve diğer müstekbir devletlerin İslam coğrafyasına, İslam ümmetine ilan ettikleri bir fiil, adı konulmamış bir savaş var. Ve gerçekten dünyanın dört bir yanında Allah-u Teala yeryüzüne mirasçı olarak, varis olarak kıldığı İslam ümmetinin yeraltı zenginlikleri, coğrafi konumlarından dolayı neredeyse Amerika, Rusya, Çin ve diğer müstekbir tağut kafir devletlerin neredeyse savaş alanlarına dönmüş. Her yer kan, gözyaşı, zulümden başka bir şey görülmüyor. Suriye'de, Irak'ta, Somali'de, Patani'de, aynı keza Doğu Türkistan'da adını duyduğumuz, duymadığımız bütün İslam coğrafyalarında birilerinin esareti altında, sömürüsü altında bu ümmet inliyor. Tabi doğal olarak İslam coğrafyası içerisinde savaşın olmadığı yerlere bu ümmetin evlatları, öksüzleri, yetimleri, sahipsiz olan Müslümanlar ne yapıyor? Bir umutla, bir çareyle ne yapıyorlar? İslam coğrafyasında diğer İslam kardeşlerine, Müslüman kardeşlerine sığınıyor. Değişik coğrafyalarda, Türkiye dahil olmak üzere, Lübnan dahil olmak üzere, Mısır, Suudi vesaire fark etmez. Bütün İslam coğrafyasında bir şekilde bu mülteciler, zulüm altında inleyen bu insanlar kaçarak, iltica ederek veya hicret ederek ne yaptılar? O coğrafyalara taşındılar, yerleştiler. Tabi doğal olarak şeytan ve kafirler ve aynı keza İslam'ın düşmanı olan, Amerika'nın uşağı olan devletler ve sistemler ve yapılar ve örgütler ve kişiler ve şahıslar bu mazlumlar üzerinde bir ajitasyon, bu mazlumlar üzerine bir oyun ve hileye girişiyorlar. Aslında bunun temelinde şeytan var. Neden diyeceksiniz? Allah-u Teala Adem Aleyhisselam'ı var ettiği zaman, yarattığı zaman şeytanın Allah-u Teala isyan etti, Allah-u Teala'ya baş kaldırdı. Konunun başında ne vardır? Kendisini Hazreti Adem'den üstün gördüğünü, Adem'in topraktan, balcıktan yaratıldığını, kendisinin ise kutsal bir ateşten var edildiğini, bundan dolayı ateşin ondan kutsal olduğunu söylemiş ve bununla Allah-u Teala isyan etmiş, yeryüzüne ilk lanetlenmiş. Yani yeryüzü derken bütün sonsuzlukta ilk lanetlemiş ve Allah-u Teala'nın hukukuna baş kaldırmış ve Allah'ın lanetine müstahak olmuş olan şeytanın elbette ki yeryüzünde Allah'ın dinine karşı, Müslümanlara karşı ve İslam dini, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın milleti dediğimiz millet İbrahim olan bu İslam ümmetine karşı oynadığı oyunların başında faşizm, ırkçılık, kuru kafacılık yatıyor. İşte bundan dolayı dikkat ederseniz son zamanlarda ne zaman istiyorsanız CHP, istiyorsanız diğer yapılar, istiyorsanız İran menşeli ve İslam coğrafyası içerisinde Irak'ta ve Suriye'de ve diğer bölgelerde Müslümanları teslim almak için onların artık silahı ve mücadeleyi tamamen bırakmaları, Amerika'nın ve Rusya'nın boyunduruluğunu kabul etmeleri için ne yapıyorlar? Mülteciler üzerinden Müslümanlara saldırıyor. Türkiye'de propagandalar yapıyorlar sosyal medya üzerinde. Bu ümmetin zavallılarına 4-5 milyon zavallıya gerçekten artık ülkeleri, yurtları kalmamış, evleri, barkları kalmamış. Gerçekten bakarsanız, istiyorsanız sosyal medya üzerinden, istiyorsanız Suriye'ye bakın, istiyorsanız Irak'a bakın, istiyorsanız aynı keza Yemen'e bakın ve diğer İslam coğrafyalarına bakarsanız taş üstünde taş kalmadığını, neredeyse bütün yurtları, vatanları yerle bir edildiğini, ondan geriye hiçbir eser kalmadığını rahat bir şekilde görebilirsiniz. Peki böyleyken bu insanların sığındığı Peygamber Aleyhisselatü Vesselam döneminde dikkat ederseniz Mekke'de zulme uğrayanlar,
zulüm altında inleyenler Allahu Teala'nın emri üzerine, Rabbimin emretmesi üzerine onlar kalktılar. Habeşistan'a Kral Necaşi'nin yurduna gittiler. Orada onlara iltica ettiler. Necaşi Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a inmiş olan Kur'an'dan etkilenerek ne yaptı? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam gönderdiği o mazlumlara sahip çıktı. Sonra o Müslümanlar zulümler, işkenceler, vahşetler, cinayetler dinmeyince Rabbil Alemin bu sefer ikinci Akabe biatından sonra Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a iman eden Medineli Ensar ne yaptı? Müslümanların Medine'ye gelmesini, geldikleri takdirde çoluk çocuklarına yedirdiğini, onlara yedireceklerini, çocuklarına bakacaklarını, ailelerine bakacaklarına dair ne yaptılar? Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a bir güvence verdiler. Rabbim de bunu emir üzerine ne yaptı? Ayet indirdi ve yeryüzünün neresinde olursa olsun, kıyamete kadar hangi beldede ve yurtta olursa olsun zulme uğrayan, katledilen namus ve iffetleri, şeref ve haysiyetleri ayaklar altına atılan Müslümanların hicret etmesini, can ehemmiyetlerinin, namus ehemmiyetlerinin ve güvencesinin kalmadığı yurtlarda Müslümanların daha sağlam olan, emin oldukları eheman yurdu dediğimiz yerlere hicret etmelerini emretti ve aynı keza Allahu Teala da o eman yurdu dediğimiz istiyorsanız Türkiye, istiyorsanız diğer Müslüman ülkelerde olan Müslümanlara da ensar olma vasfını yüklemiş ve bunu farz kılmıştır. Ve Kur'an-ı Kerim'de ensar muhacirle alakalı Kur'an ayetlerine bakacak olursanız neredeyse 100'ün üzerinde ayette Allahu Teala Allah'ın dini uğruna zulme uğrayan, katliamlara maruz kalan, namusları, şerefleri, haysiyetleri, izzetleri ayaklar altına atılmış olan bütün mazlumların, mustazafların hicret etmesi konusunda onlara referans verdiğini, onlara izin verdiğini, onların bu konuda muaf olduklarını söylüyor. Arkasından da güçleri ve imkanları olan, malları ve maddiyatları yerinde olan Müslümanlara da onları savunmak, onların iffetlerini, izzetlerini, namuslarını, şereflerini koruma konusunda Allah onlara bir emir vermiş. Peki şeytan ne yapıyor? Şeytan ve şeytanın yeryüzündeki devletleri olan başta Amerika, sonra Rusya, sonra Çin, sonra İsrail. Zaten bu Irak'ın ve Suriye'nin kan gölüne çevrilmesinin temelinde İsrail'in geleceğini koruma, korku ve endişeler yatıyor. Onlar mezhep savaşları çıkararak, Suni-Şii çatışmaları çıkararak, İran ve Suudi'yi kullanarak, bizi birbirimize kırdırtarak ne yaptılar? İsrail'e bir gelecek hazırlıyorlar. İsrail'in var olmasını, bu ümmetin yok olmasını istiyorlar ve bunun için çalışıyorlar. Doğal olarak bugün Suriye diye bir devlet yok. Suriye diye bir şehir ve ülke ve köy ve kariye kalmamış. Her şehirle bir edilmiş. Orada 4 milyona yakın muhacir, mazlum ne oldu? Mecburen kendi ülkelerini terk ettiler. Hatta savaştan önce hiçbir Suriyelinin biz hiçbirimiz adını duymadık. Tek bir Suriyelinin bu ülkeye geldiğini de işitmedik. Ne oldu? Savaş patlak verdi. Bu insanlar namuslarını ve şereflerini kurtarmak için oradan göç etmek, hicret etmek, oraları terk etmek zorunda kaldı. Peki bize Allah'a ve ahiret gününe düşen, 5 vakit namaz kılan ve kendisini Müslüman olarak nitelendiren ve güya Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini söyleyen ve Müslümanlar arasında ayrım yapmayan, hatta komşusu açken kendisi tok yapmayan ve bu konuda hassas olan bizim gibi Allah'a ve ahiret gününe iman etmiş olan Müslümanlara ne düşüyor? O zaman onları korumak, onları müdafaa etmek, onlara karşı sorumluluklarını yerine getirmek, en azından hiçbir şeye gücün yetmiyorsa onlara karşı ne yapman? Hoşgörülü olman gerekiyor. Hiçbir zaman Peygamber Aleyhisselatü Vesselam Medine'ye hicret ettiği zaman eşleri ve çocuklarıyla, aynı keza sahabenin muhacir olanları, fakir olanları, sahipsiz olanları, köle olanları, zenci olanları, beyaz olanları, esmer olanları hepsi oraya göç ettiği zaman neredeyse Medine nüfusu 2'ye katlandı. Sadece münafıklar, Allah'a iman etmemiş olan Yahudiler ve alttan peygamber düşmanlığı yapanlar, İslam düşmanlığı yapanlar, aynı keza Kur'an'ın tabiriyle hizb-u şeytan olanlar, şeytanın taraftarı olanlar, şeytanın askeri olanlar, şeytanın köpekleri olanlar, sadece onlar kışkırtmaya kalktılar. Ama gerçekten Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a iman etmiş olan o kimler? O hem muhacir hem ensar büyük bir dayanışma ve kardeşlik örneği göstererek kenetlendiler ve bu kafirlerin oyun ve hileleri boşa çıktı. Bu münafıkların yaptığı bütün entrikalar şeytanın kışkırtmasıyla oynadığı bütün oyunlar boşa gitti. Allah'ın izni ve inayetiyle Allahu Teala hepsini bağışladı. Bedir'e katılanları bağışladı. Rıdvan biatında bulunanları bağışladı. Nice günahlar işleyenleri bağışladı. Hatta Kur'an-ı Mübin'de de her ne günah işlerseniz işleyin Allah yine sizi bağışladı. Neden? Çünkü onlar Allah'a teslim oldular. Allahu Teala'nın onlara indirdiği tevhide teslim oldular. Allahu Teala'ya karşı kulluk görevlerini yerine getirdiler. Ama şöyle bir durum var. Şu anda bulunduğumuz Türkiye Cumhuriyeti neredeyse layık bir devlet. Başında bulunan insanlar evet gerçekten vicdanlı, merhametli ve bu konuda da Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhur Reisi bu konuda en şerefli tavrını sergileyerek ne yaptı?
Türkiye'nin bütün şehirlerini bu mazlum, mustazaf, muhacir olan insanlara açtı. Dedi ki benim gücüm yetmiyor. Devlet olarak da 4 milyon, 5 milyon kişiye bakabilecek imkanımız yok. Ama gidin kendinize iş bulun, çalışın, oturun, yapın. Peki buradaki, ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Gerçekten öyle insanlar var ki insanı gıpta edebileceği kadar şerefli insanlar bu ülkede var. Müslümanlığıyla, inancıyla, fedakarlığıyla, cefalara karşı tahammülüyle, fakiri, mazlumu, mustazafı, muhaciri korumasıyla, onlar için çaba sarf etmesiyle takdir edilecek gerçekten muazzam bir kitle var. Cemaatler var, kurumlar var, kuruluşlar var, şahıslar var, kişiler var ve bu insanlar, Allah var, ellerinden ne geldiyse güçlerinin el verebildiği kadar çalıştılar, çabaladılar. Yaralılarını tedavi etmeye çalıştılar. Aynı keza yetim olanlarını, dul olanlarını, sahipsiz olanlarına sahip çıktılar. Ama bu ülkede o kadar da şerefsiz var. O kadar da şeytanlaşmış, izzetten ve dinden nasibi olmayan, 5 vakit belki gidip camilerde namaz kılan ama fırsat bulunca Esad'dan bile daha zalim olan insanlar var bu ülkede. Zalimlikleriyle, kiralar, ya insanların ağzını açıyorsun, diyorlar ki efendim bu Suriyeliler geldi, kiralar 2'ye katlandı. Vallahi bundan önce Gürcistan'da da bir savaş oldu ve 1,5 milyona yakın rahat Gürcü Türkiye'ye göç etti. Kiralarını ödemeyince af buyurun onlarla fuhuş yaptılar. Nasıl olsa Hristiyandılar. Dinden, imandan, İslam'dan nasipleri yoktu. Müslüman değillerdi. Şu anda bu sokakta bile birkaç aile var. Her yerde varlar. Hatta böyle 50 tane kadın ve erkek iç içe yaşıyor ama ne hikmetse daha ben bu Türkiye'de, şu İstanbul'da birinin çıkıp da şu Gürcüler geldi, namusumuz, şerefimiz kalmadı dediğine ben rastlamadım. Şunu da ben söyleyeyim. Onlar da insandır. Savaştan kaçıyorsa gelir burada yaşarlar. Biz mecburuz. Zaten biliyorsunuz zalim zulmettiği zaman mazlumun dini yoktur. Mazlum zulme maruz kaldığı zaman biz dinine bakmayız, inancına bakmayız, hiçbir şeyine bakmayız. Çünkü bizim Peygamberimiz Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu ayrımın ortadan kalktığını söylüyor